Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore baáre asó, Arkanor bútore baáre asó, Arkanor IDP kemot asó, Zero Night asó, Bangladecor refugee kemot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, salam gorí aré The Voice of Rohingya TV torfóttu aññí onorár bái Nul Amine aijja 2020 May 2 tarík kessú hóbor loi ailam. လေးစားအပ်ပါသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကို မောင်နှမများ၊ အချစ်ခင်များနှင့် ရိုဟင်ဂျာ ကလေးသူငယ်များ၊ မြန်မာနိုင်ငံအတွင်း အပြင်ဘက်မှာရှိသော၊ အာရကန်အတွင်း အပြင်ဘက်မှာရှိသော၊ အာရကန် IDP စခန်းမှာရှိသော၊ Zero Line ပေါ်မှာရှိသော၊ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ဒုက္ခသည်စခန်းမှာရှိသော၊ တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာရှိသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကို မောင်နှမများ၊ အချစ်ခင်များကို အထူးသတိရပြီး ဒူဝါနဲ့ ဆလမ်ပေးလျက် The Voice of Rohingya TV မှတဆင့် ကျွန်တော် နူလာမင်က သတင်းအချို့နဲ့ ရောက်လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Te aijjar hóboror ajenda óilde aijja 2 din age zibá niki Busidongot lorai óil, Arkan Army AA íba loiyaré, ar de Bormar Army BA loiyaré, lorai íba zobordos óiye de yían. Ar goto hailla zibá Mraur mazé lorai óiye de íbar mazé añára Ruáingga kessú mara giyé de yían, ar de kessú zohóm óiye de yían. Ar Arkanor mazé de Arkan Army ar de Bormar Army íba lorai zindibór no furaibó de yían. Mazé mazé Bormar Army maredde kessú Ruáingga moredde yían, ar Arkan Army maredde yían, mazé kessú Ruáingga moredde yían. Ar zedún refugee ókkol Bangladecor mazé asé, manúic ín ehón din bodin tahátor mazé beci difficult, beci dukkór hálotor mazé foóñsar. Íinoré ar Ruáingga baf báiyain ókkol tuáñra egana guccí, begana guccí sai nizor koumoré e ronzor mazkáne zeddúr fare eddúr modot goríbolla. Ar añára Ruáingga baf báiyain ókkol zedún doriyar mazé morer ar de doriyar mazé bácer, kessú manúic kulor mazé, Bangladecor kulor mazé foóñsai, íinoré cek gorí saádde, bec issá asé de refugee kemor card ítarattú faa giyé de yían. Ar ICJ mazé ziyán 4 maicor mazé Bormattú dibar asé, Assyrian Kenza, yíanor mazé beggún Borma militariye nize nize saf rakíyaré beggún Arkan Armyr uore tulí diyaré lehédde yían. Ín beggún onorár muntu ailam. Foilla cúrut hóbor óilde ki buli hoilé, 2 din age zibá niki Busidongot mazé lorai óiye, AA loi ar de BA r mazé, íbar mazé diñça uttú kessú manúic moijjé, mogor bec issá Arkan Armyttú moijjé manúic, Bormar Armyttú moijjé, lorai íba tight óiye de yían zana giyé. Ar goto hailla zibá niki lorai óiye Mraur mazé, íbar mazé añárar Ruáingga bái duwa cóhid óiye, ar hozon zohóm óiye, lorai íba no sáribo. Lorai íba mani Bormar militari loiyaré Arkan Army loi lorai gorón mani Ruáingga neli zongói. Duniyar mazé Ruáingga 75% neli giyói, 5% asé decór bútore, íinoré ehón ítara gala mari mari, gala mari mari neladde, mani Arkanor mazé Ruáingga hótom ói zagói, mani zeén niki uggúa Mogor sari sara uggúa hoil, လူမျိုး မျိုးမှ အမျိုးမျိုးမည်။ မြေမျိုးမှ အမျိုးမျိုး။ Mani añára meçi gililé Arkan hótom ói zaibói. Meçi kiyólla giltam? Koum gili féla foredde añárattú hoóde. Koum gililé hoóde Arkan añárar óibo. Ehón Arkan Armye saádde Arkanor meçi, Bormar Armye saádde Arkanor meçir bútore roc asé de. Ar roc yían faite Bormar Armye Ruáingga hono beggúnoré hono genocide no goríbo, beggúnoré genocide gorí ozon duzon raibó, ó Borma, Mog loiyaré maramari dibálla. Yá yó añára genocide gorí añára beggún de aiccí hoggúa roiyúa. Hoçé Mamra, Muhom, Mibu mazé aái no fare de. Ítara loiyaré fitin Mog loiyaré uggúa dibó. Ar de ítara asé de Bormar Armye Arkanor mazé Híramutti Juhar meçi bútore roc asé háiballa. Mogor Bormar Army inde háiballa buli ítara Arkane no dibó. Arkan Army yó marat asé. Hono eddin ítara meçi loibálla. Toi añárar armyttú ki gorá foribó de, añárattú ki gorá foribó de, añárattú ya báfo goi báiyain ókkol. Ar zedún manúic doriyar mazé báci radde morer, beci manúic mori giyé goi, beci manúic uáccále adamor óiye. Ar beci manúic kulor mazé ehón Bangladecór lasor mazé Bangladeci inore kulot aní saádde, beci issá manúic rifujir kat asé de yián dahá giyé. Ar Bormar mazé, Bormattú ehón, Borma hókumotottú ehón ICJ mazé Sri Lankan za tulibar októ aiyér, añkari tuli diya foribó, ziyán niki Leila Takring Sri Lankan za yián. Yián mazé beci issá Borma militari nizor nizor safai deháiyaré ze kessú gorér Arkanor mazé beggún Arkan Armyre tuli dedde yián dahá zar. Zendilla gorí tuli dibo doggói. Mogor ICJ honó bekum no, ICJ gún zai no táke, ICJ ttu beggún rekod asé, yá ki Borma militari ki goijjé, 4 maicor bútore Arkan Army ki goijjé, Ruáingga ki goijjé, in beggún detail ICJ mazé hóbor asé. Añára ICJ mazé ziti, ICC mazé ziti. United Nations Security Council ottu añáralla buli ar ebbe ekrar dók, Ruáingga mani lók, itara nizók, ze kessú goríbo gorók. Añára ehón Bormar nozoror mazé añára Bangali. Bormaye añárar moto añárare suk tuli saibo, añára ador goríbo, Moge ador goríbo. Mog adde Bormar bútore añára adoror sáte, muhábbotor sáte tái faijjum de yián tuáñra acá uddú no goijjó. Ehón ze maincé niki añárar right, añárar justice olla bidecor mazé kucíc gorér. Añárar right adde justice faile sára refugee gín zaibo de, ze maincé kucíc gorér, ín ezoró no zaibo. Itara dórmo yó bodoli féler, namó bodoli féler. Tuáñra tar onne bái enekor, zedún añára Ruáinggalla buli interview der de, interview lor, añárar leader ókkolar, media ókkolar, ín beggún no zaibo de ín. Nam no hoiyum. Itara 10 guccí loi aigiyé goi. Hándan beggún loiyaré Amerika aigiyé goi. Ín interview der añálla, interview loro, ín wallahi gorí hoidde dec azad óile uddú no zaibo ín. Bas añára Ruáinggare adde, añárar koumore, añárar wotonore, sára besi hái itarattu kuaci giyé goi, besi háiballa kucíc gorér. Ze Ruáingga uwa nizor wotonolla, ehónor hálotor mazé, fil hálor mazé, fil hálot, ehónor mazé, Ruáinggalla, nizor wotonolla, dinolla, Ruáingga koumor azadilla, wotonor azadilla, dinor azadilla, zibá niki sóiyi rastar uore tíyaiyaré revolution goríbar dil demakor mazé rakíbo sóiyi Ruáingga. Ze Ruáingga Malaysiat, Bangladecot, Saudi Arobot ar Pakistanot táiyaré, aññí Arkanor mazé thuthoile no zaiyum de. Eén hoibo, buzíba de íte Ruáingga íte Arkan adde Ruáinggare besi háiballa, Arkan adde Ruáinggare dhal banaiyaré Yurop Amerika zaiballa. Ze Ruáingga Malaysia, Bangladec, Pakistan, Saudi Arab ottu aññí hámaha Arkanot zaiyum de, cóhid óileyo zaiyum de. Aññí gún zaile foóñsi goi. Ó Allah, more Arkanot nizo. Añárar dec azad añáttu gorá foribó, koum azad gorá foribó, din azad gorá foribó, endilla dilot adde demagot asé. Yíanoré kucíc gorér. Yíanolla dua mager, íba óilde Ruáingga asli. Tetalla Ruáingga báiyain ókkol, onorare hás gorí hoó zadde, zibá Romzan mac añára faiyí, íba Allar ekkán boro niyamot añára diyé de. Ahéri októr mazé ar uggúa Romzan faiyum buliyaré, korona vairusore kros goríyaré, COVID-19 ore kros goríyaré, ar uggúa añára Romzan faiyum buli honó acá nái. Romzan ibár mazé Allattú magiló. Ó Allah, añára Ruáingga beggúnoré ettefak ettehad do. Ó Allah, añára Ruáingga beggúnoré añárar gór azad gorí do, añárar woton azad gorí do, añárar koumoré azad gorí do, añárar dinoré azad gorí do, añára górot zai faribálla ekkán rasta foida gorí do. Ó Allah, añára gór hoó de yián ki, koum hoó de yián ki, din hoó de yián ki, góror azadi hoó de yián ki, koumor azadi hoó de yián ki, dinor azadi hoó de yián ki, woton hoó de yián ki, yíanor maáni gán buzíballa, yíanolla buli añára juddo jahad goríballa, yíanolla buli ar hókkor, añára hókkolla buli ar movement goríballa, añára dil foida gorí do. Ei duagán tuáñra magó goi. Incáallah, Allah Romzanor mazé sób kessú dibó. Allah hoiyé Romzanor mazé mui Rahmanor Rohime, mui Romzanor mazé tuáñrare dibálla doroza beggún kúla raikkóm. Tuáñra mottú ekkán mago, 1000 gán dim de. Etolla tuáñra Ruáingga baf báiyain ókkol zedún bidecór mazé asó, hás gorí Malaysia, Bangladec, Pakistan, adde Saudi Arab asó, tuáñra báiyain ókkol meherbani gorí Arkan mago, Arkan azazi mago, nizor koumor azazi mago, nizor dinor azazi mago, ze górottu aiccó e górot zaibo de yián mago. Ar zodi Malaysiar ine zodi ó Allah añáráre UNHCR card di Australia, America nizo yián zodi mago de, yiáno faiba mago, Allar bezar óibo, tuáñra aibo de nosol beggún hótom ói zaibo goi. Hoçé honnúa moribó, honnúa hoçé zaibó, yían hoi no faribá. Ziíne niki Bangladecór mazé asé, ó Allah, añára Bormar mazé no nizaiyó, añára Bangladecór mazé tuáñgor goró, eçé añára import export gorí faribán. Tar baade ettú no zai faribán, añárálla sóulot foida gorí den, ziyót hoibó, íba yó honó basi no faribó, íbattú Allaré sual gorá foribó, koumoré, mani wotonoré, dinoré, ziyán ítattú daitto accíl, yían íte fura no goré diya. Buijjó né? Pakistanor inor moksud óilde Pakistanottu honó Saudi Arob zon no, Yurop Amerika zon no, Pakistanottu duk hocto goríyaré, mehénnot goríyaré, kucíc goríyaré, wapes dec keéngorí azad goijjúm, koum keéngorí azad goijjúm, din keéngorí azad goijjúm, wapes górot keéngorí zaiyum, yían báfa foribó de. Saudi Arobor ino Allar hér mazé, Allar Modina, Makka, Baitullah mazé tuáñra dua goitté hámica wapes górot zaibálla, góror azadilla dua magiba. Tuáñra zodi uldha cídha dua mago de, ino faiba, mogor tuáñra moriba de, tuáñrar fuain cíain ókkol hon hálotot táibo, ín tuáñra zaniyaré no zanibo, no táikko báiyain ókkol, tuáñra zano, añára Allah taala demak diyé, suk diyé, hát diyé, théng diyé, mustakbolor saibálla. Añára mustakbolot dekí. Dec sára decor azadi sára, koum sára koumor azadi sára, din sára dinor azadi sára, házaro bosór añára oinno decót tái faijjúm, mogor añárar ekkán value, añárar ekkán kimot no óibo re. Buijjó né? Aijja añáráre, Malaysia, Bangladec, Pakistan, Saudi Arobe, aijja zodi añára zodi Húdaye nasa zodi añára beggúne nationality di felaito, Arkan etodin hótom ói zaito, Ruáingga hótom ói zaito, Ruáingga de Arkanor name nicán no táito. Mogor tará añáráre sára diyé de, fukari no hoó de, añára to górot zaibálla. Toi ze sára Malaysia, Bangladece, Pakistane, Saudi Arobe añáráre diyé sára yíanor uore añárattú strong óiyaré, ettefak ettehátor sáte wapes górot zaibálla, góror azadilla, wapes koumor azadilla, dinor azadilla, wapes za foribó de yían tuáñra no búillo, zetará búillo, tuáñrattú Allaré juab diya foribó, tuáñra yó basi no faribá, tuáñra aibó de nosol bidecór mazé honó cánti faibo buli tuáñra yían acá no goijjó. Etolla Ruáingga baf báiyain ókkol, zetará niki sára duniyair mazé dhoóñr dhoóñr decót, mani, Japan, Australia, Amerika, Kanada, Yurupor mazé giyé goi, tará, tará 11 guccí beggúnore nizar goi, elómdar banaibálla, dhaktor banaibálla, buijjó né? Aijkal añárar fuain ókkole Amerikar mazé, Allah dile miting goré de Inglicor mazé, elómdar banaibálla buli. Buijjó né, fuaindóre? Elómdar añárattú bana foribó, mogor elómdar no banibar age. Buijjó né? Goru, nahól, háñttua, zala, gour, ín no lagibar age, no loibar age, age añárattú zobin bana foredde, zobin. Zobin añárar yían loó foredde. Buijjó né? Zedún elómdar manúic Ruáinggar bútore asé, beggún Japan, Australia, Amerika, Yurop giyé goi, ar tará hát guccí yó beggún nizar goi elómdar banaibálla. Ziín niki dargúa hári din, masá din, hál gorí din, zailla ókkol asé, ín decór mazé roi giyé goi, ín moreró, ín cóhid ór, ín refugee ó, ínoré uine wapes gola dibálla buliyaré, ínoróttu sossorainna mariyaré, Arkanot Ruáingga deháiyaré, bidecór mazé foicá háibálla de, midiya kúlibálla de, interview dibálla de, interview loibálla goi zibá planning gorér, íba hótom óibar okto aiccé. Incáallah, ze Ruáingga uwa nizor koumor azadi, wotonor azadi, dinor azadilla, Allar rasta, huzuror torika mozin murar mazé cóhid ói faijjé, nizor thukurar uore bouta lagai faijjé, íte óilde sobse kimoti Ruáingga, Allar nozoror mazé yó kimoti óibo, Ruáinggar nozoror mazé yó kimoti Ruáingga. Ó Ruáingga baf báiyain ókkol, endilla uggúa Romzan tuáñra faiyó de íbaré cúkuriya goró, sár moggúa endilla faibo buli acá nái. Romzan ibár mazé sóiyi sóiyi Allattú dua magiyaré loó. Foóila cúru dua magiba de, ó Allah, añárar gór azad gorí do, góror manúic ó. Ó Allah, añárar koumor ettefak ettehad banai do, añára ekká rastattú zaiyaré añárar notija foóñsi faribán. Ó Allah, añárar woton, añárar din, añárar koum, woton azadi, koumor azadi, dinor azadi, yían hondilla jinis de, yíanor kimot añárar demagot dilot golai do, añára yíanolla kucíc gorí faribán. E duagán e Romzanor mazé tuáñra mago, sóiyi dua no magi zodi tuáñra feçolla de zaibolla dua mago do, feçar de zaibo faiba, tuáñra moriba de, tuáñrar fuain hoçé zai, hoçé moribó, ítara thíkana hoçé óibo yían tuáñra hoóidde no faribá. Añára ze kessú duniyar mazé duk gorír, mehénnot gorír, añára aibó de nosoloré basaibálla gorír de báiyain ókkol. Buijjó né? Etolla nizor nosoloré basaite mone óile, nizor Arkanoré basaite mone óile, nizor meçir thukuraré basaite mone óile, nizor koumoré basaite mone óile, nizor din, nizor thukuraré zedún Allar mosjid madrasa kafer ókkole banai félaiye, ínoré bena goitté mone óile, ínoré banaite mone óile, nizor ekkán dec, nizor uggúa koum, nizor azadana zindigir uore táiyaré duniyar mazé 10 zonor dóilla holla tuliyaré endilla zindigi goitté mone óile, tuáñra ei Romzanor mazé dua goró, ar mehénnot goró, ó Allattú mani cókti mago. Aijja yián hoiyaré añí bondó gorí félaiyi ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.